Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшараҿ». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аиааира 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны жәларбжьаратәи азхаҵара 15 шықәса аҵреи разгәаҭаразы иаԥҵаз аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара мҩаԥысит. Аибашьра аветеранцәа иргәаладыршәоит рҩызцәа, иаадыртуеит рбаҟақәа. Имҩаԥысит Федерико Гарсиа Лорка ипиесала иқәыргылоу аспектакль «Ишьарҵәарахаз ачара» апремиера. Аиааира 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны жәларбжьаратәи азхаҵара аиуеижьҭеи 15 шықәса аҵреи рныҳәа азгәаҭаразы иаԥҵаз аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара мҩаԥысит. Уи напхгара азиуит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Излацәажәоз азҵаарақәа ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Акомиссиа аилатәара аартуа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иҳәеит, аԥсуа жәлар рзы акрызҵазкуа арҭ аҩныҳәак ҩаӡара ҳаракыла рымҩаԥгара атәыла анапхгара ахаҵгылара шарҭо, аныҳәатә усқәа реиҿкааразы иахьа иазоужьуп 150 миллион мааҭ. Апарад аҽазыҟаҵара, иара убасгьы ашәҟәқәа аҭыжьра, ҿыц иҳамоу архивтә материалқәа аиҭарҿыцра уҳәа убас егьырҭгьы. Ара иалахәу акомиссиа зегьы шәара шәнапы злаку арҭ аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ибзиаӡаны ижәдыруеит. Хықәкыла иахьатәи ҳкомиссиа иҭагӡаны шәалацәажәаргьы ҳҭахуп, доусы шәганахьала шәнапы иану ахырхарҭақәа рҟны инажәыгӡахьоу аусмҩаԥгатәқәа. Аԥсуа телерадиоеилахәыра адиректор хада Ирина Агырԥҳа дазааҭгылеит иахьазы ателехәаԥшраҿы имҩаԥго аусурақәа ртәы. Лара илҳәеит аиубилеитә комиссиа аӡбамҭала аҳәынҭқарра аҟынтә афинанстә цхыраара шазыҟаҵаз ателехәаԥшра. Иахьазы астудиақәа ҩба реиҭашьақәыргылара иаҿуп, аиааира амш аҽнынӡа урҭ хдыркәшараны иҟоуп. Адырраҭара ҿыцқәа, аибашьцәа ирызку аочеркқәа, архив ацифрахь аиагара уҳәа ирацәоуп ҳнапы злаку ҳәа азгәалҭеит Ирина Агрба. Абарҭ амзақәа рыла аԥсуа телехәаԥшраҿы атехника аганахьала иҳамоу абаза даараӡа ирҿыцуп. Иахьа уажәраанӡагьы, нас Урыстәылаҟа иаҿаҳҵаз атехника абжак мааӡац, аха иаазгьы рацәоуп. Убри архив ацифровка зишәҳәаз азыҳәан, убри иахьа уаҵәы ҳәа ҳазыԥшуп, ауадаҩрақәа амоуп уажә хәыҷык аҭагалара азыҳәаны. Ари абжьарак ателехәаԥшраҿы аремонт усурақәа рацәаны имҩаԥысуеит. Аԥсны аиҳабыра ҳацхрааны астудиақәа ҩба, техникала зехьынџьара еиқәыршәам, аха аремонт разуп, лассы иааҳартуеит. Ирина Агырԥҳа илҳәеит, «Аибашьра анцоз» захьӡу апроект ахаҵгылара ахьарҭаз кыр шаҵанакуа, уи адырраҭара аԥсышәала иҭаҩын, уажәы аурыс бызшәахьы еиҭаганы абжьы аҵаҵаны ахәаԥшыҩцәа рышҟа ицәыраагоит. Ҳара иаҳҭахуп аԥсуа жәлар ирхыргаз аамҭа еиқәаҵәа егьырҭ ажәларқәа ираҳарц ҳәа азгәалҭеит ателерадиоеилахәыра аиҳабы лцәажәараҿы. Аиубилеитә комиссиа ацхыраарала шәзыдгылаз апроект «Аибашьра анцоз», уи аибашьрааны оккупациа ахьаҟаз араионқәа, ақыҭақәа рҿы аԥсуаа изықәшәаз, ирхыргаз агеноцид, убри азкны апроект ҟаҳҵахьан. Уи апроект 13 шықәса раҟара ахыҵуеит иҭаҳҩижьҭеи, аха ԥсышәала акәын ишҭаҩыз зегьы, 18 дырраҭара ыҟоуп. Абиуџьет ирацәаны аԥара ҳамыҳәаӡеит, аха иаҳзҳәаз ҳашәҭеит, ацхыраара ҟашәҵеит, убри ала ахыркәшарахь инеиуеит, амза сентиабр 10 рзы ҳалагоит дырбара. Иҳәынҭқарратәым ателехәаԥшра Абаза ТВ аиҳабы Руслан Ҳашыг дырзааҭгылеит иахьазы аус здыруло апроектқәа. Иҳәеит, раԥхьаӡа акәны аефир ахь ишцәырырго аибашьраан аус зуаз ажурналистцәа рыҿцәажәарақәа. «Ахьыԥшымра амҩала» захьӡу адырраҭара арҭ амшқәа рзы адырбара иаҿуп ателеканал аҟны. Иаҳаду ахықәкы наҳагӡоит, иҳәоит Ҳашыг. Апроект «Путь к признанию» захьӡу адокументалтә хроника, ҳара ателекомпаниаҿы иаԥаҳҵаз, 15 шықәса раԥхьа убырҭ ахҭысқәа шымҩаԥысуаз, апроект дырбара ҳалагеит август 12 рзы, ихҳаркәшоит август 30, 16 фильми интервиуқәа хԥеи. Азхаҵарамш аҽны иара апроект зегьы шьыжьы инаркны хәлаанӡа идҳарбоит. Иҳәатәуп, раԥхьаӡа акәны аибашьраан аус зуаз Аԥсны ажурналистцәа ирызкны абас инеиҵыху, аҭоурыхтә гәалашәара зцу адырраҭарақәа ыҟаӡамызт. Ари иахьа анҵара ҳазҿу иаанарԥшит 30 шықәса рышьҭахь ауаа ргәалашәараҿы аинформациа ӡуа ишалагаз. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба хәҭа-хәҭала аусура аиҿкаашьа еиликаауан. Аҵара министр Инал Габлиа иҳәеит, ашколқәа рҿы ишымҩаԥыргаз еиуеиԥшым иаарту аурокқәа. Уажәы рнапы алакуп еибашьуаз арҵаҩцәеи ирызкны афильм аҭыхра. Ҳажәлар рхыргаз, ҳаибашьра иаҳхаҳгаз убри иадҳәалан акласс сааҭқәа мҩаԥыргон. Уи адагьы уажәы ҳара аҵара министр абжьгарала маи мзазы, лаҵара мзазы имҩаԥаҳгеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба изкыз аконференциа Ахьӡ-аԥша амузеи ахыбраҿы. Уа иалахәын ашкол хәыҷқәа араион цыԥхьаӡа иалкаахаз, конкурс ҳасабала иааиз, уа иаҳдырбеит дара рдокладқәа. Иаҳараӡак зегь раԥхьа игылоуп ҳәа сыԥхьаӡоит абри ацифра ахьеиага рматериалқәа. Избанда иԥхасҭахоит, ишыжәдыруа, са саҳа шәижәдыруеит. Убри даараӡа ибзианы иҟашәҵеит. Иара усгьы сара абри иҟаҵоу ҳәа жәнатә ишәҳәо ауаҩы дахәаԥшыр, ҳҳәынҭқарра излалшазеи уҳәаратәы иҟоуп, абас аамҭа маҷк иалагӡаны раԥхьа ирбаз ацифрақәа акыр иреиҳахеит. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба иҳәеит, аиубилеитә рыцхәқәа рызгәаҭаразы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла араионқәеи ақалақьқәеи рҟны еиҿкаахо аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара ишазужьу 150 миллион мааҭ аԥара, урҭ рахьтә 147 миллион ахархәара шазу. Подключаются к финансированию источники резервные, в том числе резервный фонд главы государства, правительства, более 15 мероприятий в рамках подготовки к празднованию республиканские учреждения. По особому поручению президента страны правительством подготовлена инициатива, уже внесена на рассмотрение, там скорость добавляется этой инициативе о подготовке предложений на рассмотрение парламента в текущем году четырем категориям семей погибших выплатить единовременную помощь в размере 20 тысяч рублей. Предельный там тоже объем составляет 23 миллиона рублей. Нанҳәа мза 26 рзы Аԥсны иаҭаауа асасцәа рхыԥхьаӡара маҷым, иҳәеит Бадра Гәынба. Аиубилеитә комиссиа алахәылацәа зегьы излацәажәоз азҵаарақәа ирзааҭгылеит. Аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥгатәуп ҳәа азгәаҭан. Иҳәатәуп иара убасгьы акомиссиа аӡбамҭа инақәыршәаны абаҟақәа реиҭарҿыцра шеиҿкаахо. Убас Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҿы аусурақәа мҩаԥгахоит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟақәа ахьгылоу аҭыԥқәа ррыцқьареи абаҟақәа реиҭарҿыцреи азгәаҭоуп акомиссиа аӡбамҭала. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба убасгьы аилацәажәара мҩаԥигеит араионқәа рнапхгаҩцәа алархәны. Ирзааҭгылеит Аиааира 30 шықәсеи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәсеи рхыҵра азгәаҭара аиҿкаашьа азҵаарақәа. Иҳәан, нанҳәа мза 26 рҽны ишымҩаԥгахо абаҟақәа рымҵан ашәҭқәа рышьҭаҵара, ацәыргақәҵақәа, аконкурсқәа, атурнирқәа, аконцертқәа. Аныҳәа аламҭалазы араионқәа рҟны абаҟақәа ахьгылоу аҭыԥқәа дрыцқьоит, убасгьы еиҿыркаауеит аветеранцәа рԥыларақәа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара ахарџь уаанӡа иазоурыжьхьаз аԥара аасҭа еиҳахеит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит, иаанханы иҟоу обиектқәа хымԥада ишеиҭашьақәыргылахо ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа, иара убасгьы иааиуа ашықәс азы. Аныҳәа аҽазыҟаҵара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны амҩадуқәа рырлашаразы иаҿуп, еиҭашьақәдыргылоит аихамҩатә аанҿасырҭақәеи ацҳақәеи уҳәа егьырҭ ахыбрақәеи. 1000 шықәса зхыҵуа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахьыԥшымра еимактәӡам. Абри аҩыза аҳәамҭа ҟанаҵеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Дмитри Медведев «Аргументы и факты» ииҭаз аинтервиу инамаданы. Уаҟа иазгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа шҳәаақәнаҵо аиқәшаҳаҭра азин база. Урҭ аиқәшаҳаҭрақәа рхыԥхьаӡара 200 иреиҳауп. Аԥсны Аҳәынҭқарратә Хьыԥшымра ахьчеит Ареспублика Аԥсны азакәан хада Аконституциа ҳәа азгәаҭоуп адәныҟа аполитикатә усбарҭа аҳәамҭаҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарратә Хьыԥшымра азхаҵара амшныҳәа аҽалархәразы Аҟәаҟа Дааит Урыстәылеи Беларуси Реидгыла апарламенттә еизара амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Стрельченко. Уи дидикылеит Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба. Мы рады вас приветствовать в Республике Абхазия, в Народном собрании, парламенте Республики Абхазия. В преддверии такого большого праздника для нашей республики мы рады таким почётным гостям, как вы. Вы в течение длительного периода времени не только словом и делом доказали своё отношение, свою искренность по отношению к народу Абхазии. Поэтому мы очень рады вас приветствовать в эти дни в нашей республике. Добро пожаловать. В этом кабинете я уже тут не первый раз, за то, что благодарен Богу. Что там и говорить, ещё в 8-м году, в октябре месяце, парламентское собрание единогласно приняло решение о предоставлении статуса наблюдателя парламенту Абхазии. И вот с этого дня у нас уже официально, уже началось официальное сотрудничество. Вы знаете, что мы постоянно приезжаем к вам на мероприятия, всегда являемся наблюдателями на выборах, всегда даём трезвую, правильную, нужную оценку этого процесса. Ну и ваши делегации, вы же знаете, неоднократно бывают и в Минске, и в Москве, на наших сессиях. Мы, в принципе, всегда рады передать тот опыт, который накопили за эти долгие года парламентского собрания, передать этот опыт и парламентскому собранию. И кое-чему научиться у вас, особенно проведению избирательного процесса, ну, ещё многим-многим другим вещам. 15 лет — это, кажется, маленький срок, но это 15 лет, 15 лет противостояния, извините, нашим противникам, нашим недругам. 15 лет независимости — это действительно замечательная дата. Аиааира 30 шықәса ахыҵра аламҭалаз аибашьраан аидысларақәа ахьцоз аҭыԥқәа рҿы еиқәшәоит аветеранцәа. Иргәаладыршәоит усҟантәи аамҭаан ирываршьааз рҩызцәа рҭоурых. Убас Гәдоуҭа араион Калдахәара ақыҭан иалҵыз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа еиԥылеит. Ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа аибашьцәа дрыҿцәажәеит. Ҳаԥсадгьыл итәитәырц аӷа хәымга данҳақәла, ҳаԥсуа еибашьцәа зыхиамызт, ирымамызт абџьар азыҟаҵара. Аха егьа ус акәзаргьы, хацәнамырха аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит афырхацәа. Ирацәаҩуп иахьа иҳамоу аҭынчра зхы ақәызҵаз аԥсадгьыл аҵеицәа. Аибашьра актәи амшқәа инадыркны, Калдахәараа рҵеицәа рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. 220 ҵӡы рҟынтә реиҳараҩык ахацәарԥар абџьар шьҭырхит. Иуадаҩын аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы. Атехника амамзаара, аџьаԥҳаны, абџьар зегь рыла еиқәшәамызт. Аӷа хәымга иабџьар имхны иҿадыргылаанӡа. Раионцыԥхьаӡа аибашьцәа аизара иалагеит, ашәарыцагатә абџьар змаз ишьҭырхит. Аԥсны афырхаҵа Руслан Зардениа игәалаиршәоит, ааҩык Калдахәараа рҵеицәа еиманы Гәдоуҭа ишцаз. Убрантәи ауп реибашьратә мҩа шалагаз. Август 14 ианалага, Калдахәара аҷкәынцәа еизеит, ҳарҭ ҳазегь ҳалбааит, абџьар, нарезное оружие ҳәа захьӡыз, усҟан абџьарқәа змадаз, измоу шәеиҿышәкаара ҳәан, ааҩык Калдахәара Гәдоуҭа ҳнеит. Уантә Гәдоуҭа ҳшыҟаз, Ешыраҟа шәцароуп рҳәан, Ешыраҟа амҩа ҳзықәыз Калдахәара аҷкәынцәа, усҟан пограничные войска ҳәа иҟан, убра автоматқәа рган, аурыс итәқәа иҳахьӡеит. Калдахәара абџьар зкышаз иҟаз аҷкәынцәа рызегьы рҽазыҟаҵан иҟан. Калдахәара ргәыԥ, Калдахварская группа ҳәа иахьӡын. Ҳарҭ ақырҭқәа ацҳа, Нижний мост Гумыстинский иахьыҟаз, уа илеиаанӡа ҳарҭ ҳлыбжьан, уа ҳаанхеит. Актәи ааха ҳауаз уи агәыԥ аҿы Дима Иналдиев ҳәа дҳаман, Южная Осетия ҳҿы ус иуан, ара адгьыл ирҭахьан, дынхар иҭахын, уи даҳцәҭахеит. Гәыԥ-гәыԥла ҳаҽшаны, ацҳа, Гәымсҭа ацҳаҿы, абри железнодорожный автомобильный мост аҟынӡа, амшын аҟынӡа, убра гәыԥла ҳтәан. Уа гәыԥқәа рацәан, Лыхаа ргәыԥ, Гәдоуҭаа ргәыԥ. Маузер ҳәа аишьан анкьа ареволиуциақәа рзы ижәбахьаз, сыздыруам, убри Северный Кавказ амцеиҳабы аԥсаҭа бзиа исзааигеит. Убри сыман аҩны, 90 апатрон ацын, убри сыман. Бџьарс исымаз убри акәын, аҳәызба дук, уаҳа акгьы. Аиеи. Убри аҩны исаҳаит, убри шсымаз, нас ҳазегьы Гәдоуҭаҟа шәеихароуп, воински часть ашҟа анырҳәа, уахь ҳцеит. Аиеи, уа шьҭа ацәыхәла иалагахьан, абџьар зызгаз, Азардани Руслан дыҟоуп, егьи абас иаразнакала 10-ҩык рҿынӡагьы Ешыраҟа ицеит иаразнакала ҳа ҳаҷкәынцәа. 1992 шықәса, нанҳәа 24 ауха иазыӡбан аԥсуа диверсиатә гәыԥқәа ақырҭқәа рыр рганахьала Аҟәа аихамҩатә вокзал аҟны аиҿагылара ҟарҵарц. Дара ирылан Калдахәараа рҵеицәа. Усҟан аӡәи-аӡәи ҳаибаздырӡомызт. Аиҿагыларақәа ӷәӷәан, дҳавыршьааит ҳҩыза Асҭамыр Сымсым. Иара ӷәӷәала дхон ҳәа ргәаладыршәоит иҩызцәа. Аҟәа ҳажәлароуп рҳәеит. Усҟан ҳарҭ аибашьра иаҳдыруази, лымкаала, аха дара анаҳба рҽеибыҭаны рыбџьар, равтоматқәа, ари, рмацаҳа адҵа ҳарҭеит, 25 аҵх агәҭаны убас. Ҳарҭ, ҳа ҳыда, фҩык ҳада, Ешырская группа ахьӡын, Заир Тәанба еиҳабыс дыҟан, уи Ешыра инхақәоз, Аҟәа бзианы издыруаз, убарҭ агәыԥи ҳааиларҵан, убас адҵа ҳарҭеит. Ақалақь аҟнытә аиҿахьыцра ианалагалак, аӡәыр аауазар, иаанкыланы уахь инаҳмышьҭ, иаҳкып. 10-ҟа, 15-ҟа минуҭ еиҿахьысуан, иӷәӷәангьы еиҿахьысуан. Ицаз шьоукы ргәы ҭырсзаарын, БМП-ла илақәтәаны ақалақь, авокзал аҟнытә ибналаны, ақалақь ахь ицоит ҳәа изаҿыз. Усҟан ҳарҭгьы граната, противотанковый гранатагьы ҳамаӡамызт, гранатомиот ҳәа ҳамаӡамызт, уажә иаҳҳәар, шәагьсырччоит, аха Тҟәарчалтәи аграната ҳәа иахьӡын, чугунная болванка, запихана туда тротил, афитиль амоуп, несгораемый бикфордов шнур, уи амца цраҵаны, инагәыдуҵалакгьы ибжьар акәын. Иахьеиԥш исгәалашәоит, уи ҳаччаны иаҳгәалашәоит, аха Завир афитиль ааиркын, аграната, БМП инеиасуаз абжьы наҳаҳауаз, нас ицозар иԥаҳжәуеит ҳәа афитиль ааиркны, хәыҷык дааԥшын, егьин, зынӡа икьаҿхар азы ҳәа БМП инеиасуаз илагәыдиҵан, иара иақәҳаит, БМП иақәҳаит, аха иааҳәын, иақәыҩрны икаҳаит, зныкала иԥымжәаӡеит. Иахькаҳаз ақәа леиуан убасҟан, аӡы илҭаҳан, ҳала ишабоз, афитиль ԥсит. Анаҩс ауп зегьы еихша-еихшаны агәыԥқәеи аротақәеи рахь аибашьра ианцаз. Руслан иҳәоит аибашьраҿы ахьӡ-шьара учитель ҳәа ишимаз. Иара иажәақәа рыла, аҵара зирҵоз иаушьҭымҭацәагьы ицеибашьуан. Аибашьра адәаҿы аҳәоуеиқәшәара акраҵанакуеит, уи иунарҟаҵо рацәоуп, иҳәоит Аԥсны афырхаҵа. 11-ҩык са сученикцәа ҭахеит. Сыла изабоз, снапаҿы иҟаз сҩызцәа ртәы сҳәом, сықәлацәа ртәы сҳәом, иҭахақәаз ртәоуп исҳәо. Ажәа шьоура, иаша уҳәозар, иуадаҩуп аҳәара. Ара аибашьра ашьҭахь, нас аҳәаа хьчатәын, егьин аҷкәынцәа реидкылара ҳаҿын, уахь аҳәаахьы ҳцон, шьоукы-шьоукы ус рҳәон, ҳарҭ ҳшьа ҳаухьеит, имеибашьыз абџьар ркаат ҳәа. Уи аҭоурых иатәуп, ижәдыруеит ибзианы. Ианакәызаалак зҵаарас иқәсыргылоз убас акәын. Абри иҭахаз ршьа ҳауит ҳәа шәгәы иаанагома? Уажәыгьы иҭахаз ршьа ҳамуӡацт. Рҭахаз ршьа анаҳулак, Аԥсны ахақәиҭра аиуны, ахақәиҭра иахьа ҳәынҭқарк независимость признал акәыма, ақырҭқәа даара аԥсуаа шәиашоуп, шьҭа уаҳа ҳаибашьӡом рҳәаанӡа, убри ауп аиааира аныҟала. Егьи макьана зегьы иахьа уаҵәы ҳазқәшәо ҳаздырӡом, аха аҿар анцәа иџьшьаратәы Аԥсны ибзианы иаҵагылоуп. Ҳаԥсны ҳахьчап ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәыларақәа иаҳдырҵоз рацәан, иуадаҩуп аибашьра адәаҿы уҩызцәа ануваршьаауа, иҟаҵаз агхақәа адырҩаҽны уанрызхәыцуа. Аха убри асааҭ азы, аминуҭ азы уи зыда ԥсыхәа ыҟамыз шьаҿан. Аҩада амшын ашҟа сиаст сара. Уи аамышьҭахь ҳарҭ зҿыз здыруан, егьиуан, мартовское наступление аҷкәынцәа иҳарҳәеит, абас ауп иҟоу, аҷкәынцәа ҭахоит, акрышәзыҟаҵома ҳәа ианырҳәа, ҳа ҳтәқәа алахт, арахь иалҵроуп анырҳәа, убысҟан ҳа ҳҟны дҭахеит, Григоль, ҷкәын бзиа цәгьала, Хәыца ҳәа иаҳҳәон, рыцҳа. Ирымҳәои, он прикрыл всех, ҳабри аибашьра ду аныҟаз ирымҳәо убри ҟаиҵеит аус. иӡхыҵаанӡа убра дышхьысуаз апулемиот иман дышҭатәаз уа дагьҭаԥсит, дагьаанхеит. Убри аныҟалоз анурсқәа абарҭ алиотчикцәа рҿы адесантникцәа шьҭны, аԥара рыҭаны ишьҭны, 140 нурс аахәт, усҟан пятидесяткақәа ракәын иҟаз. Убырҭ аахәаны, акатерқәа ирҭаҵаны, ҳнеины ҳхысны, ҳтәқәа учхоз аганахьала иҭажьны, ҳгьежьит акатерқәа рыла. 30 шықәса рышьҭахь иуадаҩуп агәалашәарақәа рызыхынҳәра. Акызаҵәык еснагь ихьаа дуны ҳгәаҵаҿы иҭазаауеит ҳҩызцәа, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, рҳәоит афырхацәа. Расим дыҩны дааит, ҵеиџьшәагьы акы гылан убра аҩны. Убри аҵеиџь аԥхьа Расим аандаҿ дааин иҳәеит, Асҭамыр дыршьит ҳәа ус иҳәеит, сымсым Асҭамыр. Уара Асҭамыр дышԥаршьуа, арахь аӡәгьы дыҟаӡами, уара абра иҳәеит, дыршьит иҳәеит. Ҳаҩны ҳнеизар, абас абагьыр, абни аҵеиџь абагьыр кны абас дгылоуп. Уара сишьит, аха иаргьы дысшьит иҳәеит. Ашьҭахь ҳаҩ иҵагылан, урыла са зегьы среизан, ани са сиҵагылт, аха дхьааны дысзықәгәыӷуан. Нас Расимгьы иаргьы иҵагылт, Харбин рыцҳагьы Расимгьы иҵагыланы, нас урыла еиҟаран, иҵагыланы дрыманы идәықәлт, рабџьарқәа сара исырҭеит, са саангылеит, абас. Ахы илҟьеит, ашьа иӷрашәо далагеит. Дҳаманы ҳдәықәлт арахь, аха ашара иалагеит, даргьы ҳашьҭоуп шьҭа нас. Изаҳуеи ҳәа. Ҩнык гылан, убра снеин, аҷкәынцәа ара иара идтәалан, саннеи, дерманын иҟаз уа. Абас, абас ахәы дҳамоуп сҳәан, дажәг иҳәеит, днаҳган, ара Тимур Сулави иареи сареи аспирт ихшьны Гена касышла дҿаҳҳәеит, аха аерман дылахәаԥшын, уара иҳәеит, ара шәа шәаангылар шәызегьы, ԥшьҩык ҳаицуп, хәҩык наҳан. Ақырҭцәа иааир, саргьы сыршьоит иҳәеит, шәаргьы шәыршьоит. Сара уажәы аврач дыздыруеит, аерман сасуеит иара ишҟа. Даазгоит иҳәеит, даазгар дицхраауеит иҳәеит. Нас ҳаахәыцын, ашьхақәа рышҟа ртәыла ашьхала акәын ҳазҭыҵыз. Ҳдәықәларгьы дҳаманы, иара дызныҟәаӡом, дышьҭыхны дҳаманы ҳдәықәларгьы, 25 на 26 августа Шора иҟаз агьиз даҳзаагаӡомызт. Ара хәыҷӡак агәыӷра ҳауит, аврач дааир дицхраауеит ҳәа. Ара дахьаанҳажьыз иара аҷкәын аврач дааин дгәеиҭт, аха сизицхрааӡом ара иҳәеит. Абольница иахь дларгеит. Аха дызԥсуз ҳәа ирыздырӡомызт, дара ақырҭцәа нас аиҿахысра ахьҳамаз агьиз, дара ртәқәа ихәыз иԥсыз ыҟамзи, зегьы абольницаҿы инаргон. Иахьнаргаз, иаргьы дқырҭуа џьашьаноуп, операциагьы изыруит. Ашьа илаҵаны Гена изыруит, аха ари нас уа днаргаанӡагьы ҳара ҳахьыҟаз 7 сааҭ, 10 сааҭк аҿынӡа иҵеит, ани ашьа иуӷыршәаны ианыҟалагьы. Амедсестрацәа усҟан аԥсуаа уа иҟан. Амедсестра дҵааит, иузыжәлада ҳәа, нас убри иҳәеит, дызжәлаз иҳәеит, сымсымоуп, скалдахәаратәиуп ҳәа убасҟан убас иҳәеит. Ианиҳәа, уи аамышьҭахь уа абольницаҿы зыҟаз дыԥсит. Аибашьраҿы ҳазнысыз, иаҳхаҳгаз зегьы аартны алацәажәара дарбан еибашьҩызаалакгьы цәыуадаҩуп. Имариаӡам ауаҩы ишьра, имариаӡам хшыҩла, гәыла уи зегьы ахгара. Ҳлафны зны-зынла епизодқәак еиҭаҳҳәозар ауеит, аха урҭ хҭысқәак роуп, рҳәон Калдахәара арҵеицәа ҳанрыҿцәажәоз. Аибашьра, аурыс бызшәала, война это в первую очередь грязь, кровь. Там должна быть устойчивая психика. Вспоминать о войне и говорить о том, иҟоуп алаф ҳәаны абри амоментқәа узырччашагьы убри иаҳгәалашәоит, ираҳҳәоит акәымзар. Ара сара ашкол саналгоз, ветеранцәа ҳамамзи, ҳарҭ ҳаҷкәынцәамзи, 17, 18, 19 шықәса ҳхыҵуан, аветеранцәа еидкылан, лымкаала ҳашкол аҿы иааргон, ицәажәон, шамахамзар аибашьра иалацәажәаӡом. Нар Сымсым иаб Асҭамыр зынӡаск дигәалашәаӡом, усҟан иара хышықәса ракәын ихыҵуаз. Иҳәоит иаб еснагь иара изы дышҿырԥшыгоу, иара ифырхаҵареи игәымшәареи аԥа изы ишымҩақәҵагоу. Сара сеиԥш ирацәаҩуп забацәа аибашьра адәаҿы иҭахаз. Ҳара ҳзы дара еснагь ифырхацәоуп, иахьа иҳамоуп алшара аҭынч ԥсҭазаараҿы анхара. Аамҭала хыхь иҟоу ибзоурала ҳарҭ ҳаԥсҭазаара анаҳԥсала ҳаԥсқәа еиқәшәар ҟалоит. Убри ҳаԥсқәа анеиқәшәа, шәҳаԥсоуп, шәҳавагыла ҳара ҳахым ҳамҩаԥаҳгап. Имаҷым Аԥсны афырхацәа рыхьӡқәа, ирацәаҩуп ахы иазнеиуаз згәымшәареи зфырхаҵареи хьаҳәа-ԥаҳәада аибашьра адәаҿы иаазырԥшуаз. Хьӡ игарцоуп ахаҵа дзиуа, рҳәоит аԥсуаа, уи иаԥсахазгьы рацәаҩуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәымсҭа ишьақәыргылоу аибашьцәа гәымшәақәа рмемориалтә ӷәы ханарҭәааит даҽа фырхаҵак ихьӡ. Аиааира амш аламҭалаз иаадыртит хәажәкыратәи ажәылараан иҭахаз Аԥсны афырхаҵа Русланбеи Кәыҵниа ибаҟа. Нанҳәа мза 24 рзы иара 60 шықәса ихыҵуазаарын. Абаҟа аартра иалахәын аибашьра аветеранцәа, афырхаҵа иҭынхацәа. Атема иацылҵоит Шьазина Ҳанагәыаԥҳа. Есышықәса Гәымсҭатәи ацҳаҿы ишьақәыргылоу аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рмемориалтә ӷәқәа ирыцлоит. Шәҩыла аԥсуа ҵеицәа ршьала икәабаны иаҳзааргаз аиааира шаҟа гәалашәареи хҭыси адҳәалоузеи! Иахьа иҳамоу аҭынчраз иқәԥоз аҵеицәа зегьы ирмоуит аҭагылазаашьа ари амш аԥыларазы. Убарҭ дыруаӡәкуп зыԥсадгьыл аҿаԥхьа зуалԥшьа назыгӡаз Русланбеи Кәыҵниа. Зыӡбахә ҳамоу аибашьҩы иԥсҭазаара далҵит марттәи ажәылараан, аха ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом. Русланбеи Кәыҵниа диит Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭан. Иаб Артиом Кәыҵниеи иан Ҭамара Зарандиаԥҳаи ирааӡеит хҩык аԥҳацәеи ҩыџьа аԥацәеи. Насыԥ змоу ҭаацәаран. Русланбеи абжьаратә ҵара даналга ашьҭахь, қәҿиарала ихиркәшоит Тҟәарчалтәи азанааҭтә техникатә ҵараиурҭа, амҿлых аргылаҩ изанааҭ ала. Иара уамашәа изааигәаны иалихыз азанааҭ, аҩны маҭәахәқәа еибиҭон, быцала ишышны аԥацхақәа иргылон. Иара 29 шықәса ихыҵуан убысҟан. Мамоу, ҭаацәара даламлаӡацызт, ҭаацәара салалоит ҳәа аԥацха аҟаҵара даҿын, аԥацха дшаҿыз аибашьра ҟалеит, акамеҭ ҳасины иҟалоз акәын. Адгылара абри ахәыҷ лоуп иҟазҵо, абри саҳәшьеиԥҳа лоуп, сара уи иҟасҵоит ҳәагьы саламгаӡеит. Иҵегь ахшара сымоуп, сыҷкәын дыҟоуп. Сыӡӷабцәа хҩык ыҟоуп, амоҭацәа 13-ҩык сымоуп, 16-ҩык аправнучкацәа сымоуп, анцәа ишиҳәара сыҟоуп, аха иара изоуп сгәы зҭаҷаҷо. Иахьа ҳаззеизаз аҷкәын Кәыҵниа Руслан ҳара ҭаацәала ҳаибааӡахьан. Ҳшыхәыҷқәаз ҳазегь ҳаибааӡахьан, убыс аԥсҭазаара ҟалеит. Иара даара дласын, инапы ахьаԥсӡон ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Иқәрагьы наӡамкәан убри аара 28 шихыҵуаз, иара инапала аԥацхақәа иргылон. Сара сашҭаҿгьы аԥацха дыргылеит, Баграт Кәыҵниеи иареи ирылахәызгьы сашьеиҳаб уи аибашьра аамышьҭахь Гал дҭахеит. Амемориалтә ӷәы аартраан еизаз Русланбеи ицеибашьуаз иҩызцәеи иҭынхацәеи иазгәарҭон, иара уамашәа аԥхарра шицыз, иламыс шыцқьаз, иԥсадгьыл гәыкала бзиа ишибоз, уи дшахӡыӡаауаз. Аҭаацәа ԥшын, аҭаацәара далалоит ҳәа, аҭаца аагара ашәа рышҭа иқәыҩуеит ҳәа, аха. Аибашьра ианалагоз 17 шықәса схыҵуан. Аҽны, ишналагаз аҽны иаразнак сашьа дцеит аибашьра. Агәыла аӡла, нас зегьы иаразнак иаҿагылеит, Красный мост ҳәа иахьашьҭоу иҟан. Сара сцар имуӡеит. Уара аҩны уҟазароуп. Ажәыларақәа дрылахәын зегьы. Иара мартаз дыхәны дышьҭан, аха ажәылара ҟалоит ҳәа аниаҳа, даанымгылаӡеит, дцеит. Русланбеи Кәыҵниа далалоит Аладатәи Ешыра ахԥатәи абаталион. Дызлаз агәыԥ напхгара аиҭон Зураб Қәҭелиа. Русланбеи дрылахәын Гәымсҭатәи афронт аҿы имҩаԥысуаз ажәыларақәа зегьы. Изныкымкәа аибашьра адәаҿы дхәын, аха ихәрақәа аӷьаха рымҭакәан лассы иҩызцәа рахь дхынҳәуан. Русланбеи Уфа арра маҵзура қәҿиарала ихиркәшахьан. Ицеибашьуаз ражәақәа рыла, уаҟа ииҵаз ибзиан аибашьра адәаҿы иааирԥшуан, ирацәан ҳаргьы иҿаҳҵааз ҳәа азгәарҭон дара. Аибашьра анцоз, Руслан Беи ҩынтәык аҩныҟа дааит, имаҭәақәа иԥсахырц, аха игәы ҭынчмызт. Дышгылаз ҿаҵақәак нылбааданы, иҽааԥсахны, лассы сҩызцәа рыцҳауп, срыхьӡап ҳәа дыццакны ашҭа дынҭыҵуан. Марттәи ажәылара аламҭалаз Руслан Беи ахәышәтәырҭаҿы дыҟан. Ажәылара ҟалоит ҳәа аниаҳа, ишьапы ахьаа ӷәӷәа шамазгьы, ахәышәтәырҭа дҭыҵны иҩызцәа дрыцымцар имуит. Издыруадаз усҟан ари ажәылара иара изы ишҵыхәтәантәихоз. Март 16 рзы ҳаны аибашьра ҳазлахәыз ажәылара х-гәыԥкны Гәымсҭа ҳарна ҳцеит. Актәи агәыԥ уи Цыгәба Сандра игәыԥ акәын, аҩбатәи агәыԥ Зыхәба Валери игәыԥ, Кәтелиа Зураб игәыԥ ахԥатәи агәыԥ, еиҳабыс иҳацыз Смыр Витали Ҳазараҭ-иԥа иакәын. Ажәылара ҳаниас аӡы, убыс ҭагылазаашьа ҟалеит, Цыгәба Сандра игәыԥ иманы абри амандарин аҭра аплантациа убрахь, убри аганахьала идәықәлеит. Зыхәба Валери игруппа уигьы убри иамариашаны убри аганахь. Ҳара ҳгәыԥ иаҳагьы хәыҷык иманшәалан аҭагылазаашьа ҟалеит, абри аҩнқәа ахьгылаз ирымариашаны убыс ҳдәықәло. Аԥхьа абри аӡаҿы ҳахьлеиз, ҩ-ӡыкны ииасон. Ӡык ҳаниас, даара аӷа ирхәҭақәа рызегьы иаҳҿахысуа убыс ҳазегь ҳашьҭаларатә убыс иҟалеит аҭагылазаашьа. Нас ианымеихсыӷь убри ахысра, ҳазегь ҳҩагылан, ура-зуро ахысра ҳалаго дара рыхь ҳҿынаҳхеит. Џьара ганк рҽаҭанҳаурышьҭу, мамзар иҩны ицо сыздыруам, убыс аҭагылазаашьа ҟалеит, ҳара ҳгәыԥ, вот, Зураб Кәтелиа игәыԥ, аҩнқәа ҳрывсны акыр ҳнеит абри астанциа, анхамҩатә станциа аганаҿынӡа убра ҳнеиратә иҟалеит. Убра Лхаа ргруппа «Ураган», уаанӡа аԥышәа рацәаны иӷәӷәаны измаз Гагра агараҿыгьы убырҭгьы убра иҟан. Ахысбыжьқәа рацәаны игон, уа еилаҳкааит ҳашьҭахь хтны ишаҟам адзотқәа рҿы ҳаныгьежьы, адзотқәа рызегьы ақырҭцәа рыла иҭәны иҟан. Убра аибашьра ӷәӷәа ҟалеит, убра 15-ҩык аҟара Виталик Смыр дҵас иҳаиҭеит, «Урагани» ҳареи ҳаилахәны 20-ҩык рҿынӡа ашьҭахьтәи ахәҭақәа шәрыцқьа, агьежьра ҳақәшәозар. Убра ҳахьеибашьуаз убас иҟалеит, адзот дук ыҟан, убри ҳнанашьҭуамызт. Иара убра дҳәазаны днеины агранат ҭажьны убри аӡот ԥижәеит. Убри аамҭазы иаргьы ахы иқәшәеит, аӷа ихы дҭахоит. Марттәи ажәылараҿы илиршаз аиааира агаразыҳәан убри хәда дуны иахьа ишьҭоуп. Ҩымзи аамши Руслан Беи Кәыҵниа иԥсыбаҩ Гәымсҭа нырцә аҟәараҿы иаанханы иҟан. Анаҩс, лаҵарамза 21 азы аӷәуеи ҭшьаԥала дҭаҵаны, иԥсыбаҩ Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь инаган. Дызлардыразгьы имаҭәақәа рыла ауп. Ҩымзи аамши абра аҟәара дықәыршәан сыҷкәын. Ашьҭахь дсызнаргеит, аха уи марттәи ажәылараан дынҭахеит. Ицәгьоуп ан лзын, аха иҟоуҵо еибашьра еибашьроуп. Уи сара сзы мацара иҟамлеит, зегьы рзы иҟалаз ауп, аха даара имчуп, даара ихьанҭоуп, ажәра анааилак, уара узын еиҳа есааира еиҳа иулсуеит. Аибашьҩы имемориалтә ӷәы аалыртит иаҳәшьа Магнета Кәыҵниаԥҳа. Уи аартра алыршахеит иаҳәшьа Саида Џьелиа лыбзоурала. Аусмҩаԥгатә иалахәыз аветеранцәа иазгәарҭон, еиҵагылоу абиԥарақәа ҭынч инхарц, зықьҩыла аҵеицәа рхы шақәырҵаз. Зыхьӡ ҳәам ҳашьцәа иҭахаз рацәоуп. Иахьа уажәраанӡа 30 шықәса арҭ рҩызцәа аҷкәынцәа рыхьӡ ашәҟәқәа ирнызар акәын. Ари аҷкәын, уи Западный фронт ҳәа изышьҭоу уахьтә иган даан, сара Восточный ахь саан, ус ҳзеибадырӡомызт, аха ирацәаны исаҳахьеит иӡбахә, ӷәӷәаны аџьабаа шибаз, зегьы иреиӷьыз иԥсҭазаара ақәиҵеит, иԥсадгьыл иахьа абра абас ицқьаӡа ажәҩан ҟаларц азы, Ари мацара иакәӡам, ирацәаҩуп аҷкәынцәа иҭҵаатәу, зыхьӡ ҳәатәу. Нас ауаа шьҭа 20 шықәса хәыҷык аамҭа ӷәӷәаны ицахьазар акәхап, аха ҳара ҳаԥсы ҭанаҵы, аветеранцәа, ҳара ҳашьцәа ҳгәалашәоит, ииашаны аԥсадгьыл зыхьчоз, гәыкала. Абри Гәымсҭа, абарҭ рхаҿсахьа уанахәаԥшуа, сара ирнызбаалоит ҳбираҟ еиԥш абра иԥшӡаны ихааны, аҿар зҿаԥшыша абра афырхацәа ҭахеит. Рыхьӡ камшәааит. Иахьа Аацы ақыҭан Руслан Беи ихәыҷра шықәсқәа ахьихигаз иаб иџьынџьаҿ дыҟоуп уи иашьа Аслан Кәыҵниа. Руслан Беи Кәыҵниа иҭаацәа, иаҳәшьцәеи иашьеи ҵеила еиҵаҩҩы Анцәа ишиҳәара иҟоуп, аха дрыгуп Руслан Беи Кәыҵниа, Аԥсны афырхаҵа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа ианаҭеит зыхә ҳараку амедицинатә мыругақәа. Ахәышәтәырҭа ахирургиатә ҟәша аиҳабы Иури Рикәа иажәақәа рыла, араҟа ирымаз амыруга 30 шықәса иреиҳаны иахыҵуан. Убри анаҩсгьы ахәышәтәырҭа иарҭеит ачымазаҩ иԥҟараан рхы иадырхәо ҳаамҭазтәи амыругақәа. Амедицинатә мыругақәа убасгьы иарҭеит ахшараиурҭа аҟәша. Имҩаԥысит Аԥсны аҳәынҭқарратә ҿартә театр адраматург Федерико Гарсиа Лорка ипиесала иқәдыргылаз аспектакль «Ишьарҵәарахаз ачара» апремиера. Аспектакль ахәаԥшцәа ишрыдыркылаз Сариа Кәарцхиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Еицырдыруа испаниатәи арежиссиор Федерико Гарсиа Лорка ипиесала ахәаԥшцәа иддырбаз аспектакль «Ишьарҵәарахаз ачара» аԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны уагәыланахалоит. Аԥсуа драматеатр асценаҿы иаарԥшын 20-тәи ашәышықәсазы аҭыԥ змаз ахҭысқәа. Аиӷара зыбжьоу ҩ-ҭаацәарак рыԥсҭазаашьа ахәаԥшҩы игәаҵанӡа анагара рҽазыршәеит аҿар ртеатр актиорцәа. Ухы-ужьы еилазыргыло ашәақәа, гьамала еиҿкаау акәашарақәа, актиорцәа рыпластика, анашана уҳәа ирацәан ахәаԥшҩы дхызхуаз. Актиорцәа уанырзыӡырҩуаз уԥсыԥ алагаҩагара ухашҭуан, убасҟак аемоциеи ацәанырра ӷәӷәеи аҵан рыхәмарра. Аҭаца лроль налыгӡеит актриса Есма Шьугьенԥҳа. Лара уанлыхәаԥшуа, аҭыԥҳа кашәкаҷа ҳәа лзуҳәар алшоит, аха асценаҿы иаалырԥшит иӷәӷәоу, аха абзиабара иабылуаз аҭыԥҳа лхаҿсахьа. Сгәы иаанагоит, ахәаԥшцәа даараӡа иргәаԥхеит ҳәа. Уи дызусҭазаалак актриса деиқәырхьоит, нас ароль хада ианлырҭома, дызусҭазаалак ҳәа сгәы иаанагоит. Даараӡа ибзиа избеит ароль. Ибзааигәоума ароль? Исзааигәоуп ҳәа сҳәарц сылшеит. Амыҟәмабара цәгьа зхызгаз ан лхаҿсахьа аалырԥшит Аахыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артистка Фрида Леиԥҳа. Фрида зыҷкәыни зыԥшәмеи зыԥхаз, ԥа заҵәык дыззаанхан иҟаз, иара заҵәык иззыԥсы ҭаз лроль налыгӡеит. Иара иԥсҭазаара даналҵ, актриса асценаҿ лхымҩаԥгашьеи лыҳәҳәабжьи атеатр аҭыӡқәа архыџхыџуан. Арежиссиор даара аус аицура маншәалоуп. Сара исыдскылеит ароль, избан акәзар, ирҵауланы иара уазааигәоуп, арежиссиор ибзиаӡаны уазааигәоуп убри ахаҿсахьа. Убри аҟынтәи хәыҷык исықәманшәалахазар, даараӡа сгәы иаахәоит. Аспектакль ақәыргылараз Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар театр аиҳабы Аслан Еныкь ааԥхьара ииҭеит Нхыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист, арежиссиор ақәыргылаҩ Гиви Валиев. Гиви изы ари раԥхьатәи ԥышәоуп, иара сынтәа ада Аԥсны аус имуӡацызт. Аамҭа кьаҿк иалагӡан актиорцәа рперсонажцәа уамашәа иубартә еиԥш иалеигалеит асценатә ԥсҭазаара. Работать с этим коллективом было приятно, они увлечены, они горят театром, любят свою культуру, своё искусство. И это подкупает, это даёт возможность видеть то, что у театра не всё потеряно. Иазгәаҭатәуп Гиви Валиев ихатә команда иманы Аԥсныҟа дшааз. Я думаю, что это для меня незабываемый опыт. Отличается специфика работы с драматическими артистами. Чаще всего приходится работать с балетными артистами. И для меня это тоже был очень хороший опыт. Было очень тепло. Они ребята с невероятной самоотдачей и с такой теплотой нас принимали, что мы это ещё очень долго будем помнить. Аиспан драматург Федерико Гарсиа Лорка итрагедиа ишьаарҵәырахаз ачара 1960-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драма театр аҟны иқәиргылахьан арежиссиор Хәыта Џьопуа. Ароль хада усҟан иналыгӡеит Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмаа. Ари ҳапремиера лзаҳкит Софа Агәмаа-ԥҳа. Сынтәа 85 шықәса лхыҵуеит. Софа Агәмаа-ԥҳа аҩбатәи еицыхәмаруан, еицныԥсахло ихәмаруан Еҭери Коӷониа-ԥҳаи лареи. Иара убас уаҟа дыхәмаруан, араҟа зынӡа иҟам ахаҿсахьа, анхәа лроль дыхәмаруан Вика Ман-ԥҳа. Аинтерес дуӡӡа аҵан Нырбеи Камкиа, Леонардо ироль дыхәмаруан. Иахьатәи аспектакль даара сеигәырӷьеит, зегь раԥхьаӡа са сзеигәырӷьаз арежиссиор, нас, апрофессионалтә режиссиор, аҿар ртеатр аҿы аспектакль ахьықәиргылаз, уи даара идырга бзиоуп атеатр азыҳәан, астатусгьы еиҳа ишьҭнахуеит. Насгьы аҿар рацәаҩуп ари атеатр аҿы, убри азыҳәан аперспектива рымоуп, раԥхьаҟа арҿиаратә ԥеиԥш змоу роуп. Ииашаны ирҳәан еиԥш, рхатә хыбрагьы рҭахуп. Ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит ақәыргыламҭа. Аспектакль хаҭала илбарц даҭааит, ахәшьара бзиагьы алҭеит Москватәи атеатртә критик Елена Покорская. Мне кажется, что молодёжный театр уже давно заслужил и свою сцену, и более серьёзную поддержку со стороны руководства республики, потому что действительно театр должен развиваться. Театр показал сегодня, что у него есть действительно настоящий серьёзный творческий потенциал. Он сделанный спектакль, он серьёзный, он глубокий, он действительно трагический по своему потенциалу. То есть он достоин своего автора, и это самое главное. Актиорцәа ԥыҭраамҭак асцена иқәгылан, анапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт. Абас, аншлаг ҳасабла имҩаԥысит ҩымш ахәаԥшцәа идырбаз апремиера ишьаарҵәырахаз ачара. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәатәи аԥхынразы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ҳреспубликаҿы аԥсшьаҩцәа рацәоуп. Урҭ ҷыдала ҳаҭыр рзақәуп ҳара ҳҿы иаадрыхуа ашәыреи ауҭраҭыхи. Аарыхра знапы алаку анхаҩы изкуп Енвер Арџьениа Гәдоуҭантәи иаҳзааишьҭыз анҵамҭа. Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа Алгаҭа аҳаблан асовет аамҭазгьы ауҭраҭых ааӡара атрадициа бзиақәа аман. Гектарла абраҟа иаадрыхуан анаша, апомидор, акарпыжә, ашьынка. Абарҭ атрадициақәа рыциҵоит абраҟа инхо Сасрыҟәа Саманба. Ақыҭанхамҩа знапы алаку ирдыруеит гектарк иахьрыҵаркуа акарпыжәи ашьынкеи раарыхра шаҟа џьабаа аҭаху. Абасҟак адгьыл рыҵакуп абра абарҭ акультурақәа. Абри адгьыл, абри егьырҭ анхаҩцәа рҿы ишыҟоу еиԥш, иаҟәыҵит алаҵара. Рыдгьылқәа нас иныланы иҟоуп. Ҳара ҳәа абра адгьыл бзианы иаҳгәаԥхеит, январь азы абра ҳазааит. Ҳааин, ауха аҵаан, ҽынла амра ԥхон, иара аҽҳанаҭеит, иаҳҭахыз шаҳҭахыз ихҟьаны, иԥашәӡа, ицәаӷәаны, аҵлақәагьы гылан, абанс изыжәбо еиԥш, абас. Изыжәбо еиԥш, аҵла, ажәырҭа, маахыр иҟоу зегьы ыҟан ара. Нас мызкы аҟара ҳаԥсы ҳнаршьеит, асы нлеи, ақәаба-асабақәа млеиуази. Ҳалагеит февраль анҵәамҭазы, март азы аџьмауац ааганы ақәԥсара, иара ихаҭаху ацәаҳәа ылданы. Аха ҳацқьын ари бнакны иҟамзи, ҳацқьын ҳаԥхьа игыланы идәықәло иалагеит. Уи азы лассы аамҭа ҳамлаӡӡыкәан, маи анҵәамҭанӡа алаҵара ҳанамҭаӡеит, аха ҳаргьы ҳааҟәымҵӡакәан итыху, ицәыӷәӷәо, илырхуа ҳацқьын аԥсеивга хаҳамҭаӡеит. Ҳазқәгәыӷуа еиҳаракы иҳамоу абжакы иаҳҭихьеит, егьҭаҳгалахьеит, аха иҵегь ихьшәынгьы иҳамоуп. Агәыӷра ҳамоуп, ҳааԥсарагьы иахҭнаҳҵазгьы иҭаҳго џьара хашәылак ҳзынхоз, избан акәзар, ҩаԥхьаҟа ҩышықәса хашәыла зынӡа иҳазнамыжьӡеит. Иҳәатәуп Сасрыҟәа анаукатә шьаҭала иус дшазныҩуа, убас иара иԥшаауеит ари адгьыл ианаало ажәла. Иара иажәақәа рыла иуҳәозар, иҟоуп хаҭала еихеиҳауа. Иахьабалак дгьылс иааҳамаз зегьы ажәлақәа хкы-хкыла иласҵеит, дус ианаало збоит ҳәа. Уажәы ҳара ҳҿы иахьҩежьу адгьыл нышәаԥшьра, ӡырчрашәа иахьыҟоу, ашьапы аӡы иумыршьыр, ашьынка жәлақәа ҳамоуп, иагьа адгьыл ҽаасҭазаргьы, иҽеимзаргьы, иҩозаргьы иара ахәарҭаӡом. Иааидкыланы абраҟа Сасрыҟәа иааирыхуеит 13 хкы акарпыжәи хыжәлак ашьынкеи. Имоуп, шамахамзар, Аԥсны иуԥымло, згәы ҩежьу, аха даара ихаау акарпыжә. Ари аҩежьықәхеит. Абри зегь раҵкьыс қьаадла, нас, ашәҟәаҿы ихацу 15% рҿынӡа шьақар амоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Абри иреиҳам ҳәа иԥхьаӡазароуп. Иреиҳау абри уҳәозар, абриоуп. Ари 20 кьыла рҿынӡа иҟоуп. Бааԥсуоуп, абри нитрат рҳәоит, ахимикат рҳәоит, егьырҭ убри аганахьала хәыҷык абри гәамбеи гәыбзиареи иԥырхагоу акрамоума, аиаша ҳәа? Ҳара абра ижәбо ари адгьыл ҿыцын, џьыма уац уаҳагьы ҳамҭаӡеит. Ианаҳхәо ажәлақәа рызегьы хкы-хкыла абанҭ еидкыланы, есымша ҩымзи ҩымзи бжаки хымз рҿынӡа иаҳҭиуа ҳауратәи, иагьаҳхәоит ажәла, алаҵарагьы уҽақәыршәароуп убас. Сасрыҟәа ишҳаиҳәаз ала, абраҟа иҭигахьеит 30 тонна акарпыжәи 10 тонна акашьынкеи. Дақәгәыӷуеит абри еиҵамкәа октиабрнӡа аҭагалара шилшо. Иазгәаҳҭар ҳҭахуп, акарпыжә аарыхраҿ зынӡа ихы ишимырхәо, аӡи ашьхымзи иааидкыланы аԥсабара ԥхасҭа азцо агербицидқәеи апестицидқәеи. Еиҳарак иара ихы иаирхәо аџьыма уац ауп. Убри инамадангьы аҳәара ҟаиҵеит Гәдоуҭа ахәыҷбаҳчақәа рнапхгаҩцәа рахь, хәыда-ԥсада иара иҟны иааины ашьынкеи акарпыжәи иргыларц. Ахәыҷбаҳчақәа Гәдоуҭа иҟоу рызегьы, хәба роума, фба роума иҟоу, есымша амашьына ҳзаарышьҭыр, дара рызхаша, ҳара акарпыжәи ашьынкеи сентиабр анҵәаанӡа ираҳҭаратә ҳаҟоуп. Агәыӷра ҳамоуп Сасрыҟәа иҿыԥшуа рацәахап ҳәа. Иара иакәзар, иҳаиҳәеит иԥышәа изҭаху ишрымидо Аԥсны иарбан раионзаалак. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа деиқәдырхеит Урыстәыла атәылауаҩ. Аусбарҭа апресс-маҵзура изланацҳауа ала, нанҳәамза 22 ауха Аҟәа араион Аҩадатәи Ешыра ақыҭан 10 метрак аҳаракыра змаз ажра дҭаҳаит Урыстәыла атәылауаҩ. Аминистрра аԥшаара аиқәырхаратә гәыԥ ахаҭарнакцәа аҭыԥ аҿы ианнеи илбааны, 28 шықәса зхыҵуаз Сабина Михайлова хыхь дхаргалеит. Анаҩс лара ареспубликатә хәышәтәырҭахь днаган. Уажәы ишәыдаагалоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Гагра ақалақь апарк хадаҟны ҭыԥ змаз аӷьычра аарԥшын араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа иаарласны имҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны. Даанкылоуп ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа зыгәҩара ыҟоу 1974 шықәса рзы ииз Тҟәарчал инхо Ԥачлиа Роман Нодар-иԥа. Иаанкылаз ахаҵа хаҭала иеимдараан ирҭмаҟ аҟны ирыԥшааит арзаҳал алазҵаз, илцәыргаз амаҭәақәа, абанк картақәа, адокументқәа, аԥарақәа. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ацәгьаура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәан еидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала иаанкылоу иганахьала ашьаус хацнаркит. Атәылауаҩ Ԥачлиа дырбаандаҩуп. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, нанҳәамза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа алеира алшоит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 17-22, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ, џьаргьы ишәымган, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.